سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou'nn ariv, alhamdulillah, lemwa Shaaban. E sa mwa la osi, dan kelke zour ankor, sa mwa la termine e nou rant dan lemwa Ramadan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parmi so bann dua ki li ti pe fer kan ariv lemwa Rajab, Nabi Karim ti pe dir, "اللهم بارك لنا في رجب وشعبان." O Allah, donn nou barakat dan Rajab e dan Shaaban, "وبلغنا رمضان", e fer nou ariv Ramadan, setadir fer nou gagn lemwa Ramadan. Alor, dan kelke zour, lemwa Ramadan rantre, e bien avan Ramadan, lakominote mousalmann ena enn planifikasion, ena enn preparasion pou resevwar Ramadan. Dan nou bann masjid, normalman nou fer bann plas, parski dan mwa Ramadan ena plis dimoun, nou fer bann plas pou resevwar bann mousalli, e nou esey amenn bann fasilite an term aircon, vantilater, e kan ena plis dimoun, definitivman, sound system rant ladan. Alor, nou dres partou, lalimier drese partou, nou bizin enn plas pou kapav fer iftar. Alor, nou fini prepar sa osi, nou fini prepar enn plas kot pou fer alouda, silvouple. Wi, fini fer plas, fini dezigne entel pou prepar sa, entel pou prepar sa, entel pou prepar sa. E parfwa arive mem nou al a enn tel extrem, sa bann zanfan yatim ki ena la, "E, lav lasiet la enn kou twa. Parski mwa, mo kol bien kanze, mwa pou kapav lav lasiet mwa, sa bann zanfan mizer la, sa pou al lav lasiet." Li koumsa. Mo'nn deza get enn zanfan yatim gagn kalot, swadizan li pe fer dezord. E ansam avek li, ena enn lot garson pe fer dezord, personn pa dir li nanye, parski sa, Hazrat entel so garson, napa kapav dir li nanye. Sannla yatim, sa li gagn klak. Sa nou sosiete sa. Alor, ena enn preparasion. Masjid, normalman, inn fini fer provizion, kisannla ki pou fer taravi, tou sa bann zafer la. E inn fini planifie, bon, Hazrat ki pou fer taravi, pou bizin donn li enn lanvlop, inn fini planifie tou sa la. E answit, nou ena enn lot kalite preparasion, sa se bann dimoun ki, kouma dir, zot account number bizin grosi la, zot account dan labank la bizin grosi. Alor li, li tir, kouma dir, 3000, 4000 program Ramzan, kit li divan bann laport masjid. Si ena de trwa laport, lor sak laport bizin ena, kouma dir, enn santenn kopi. Letan ou get program la, ki ena ladan? Niyat sehri, dua iftar, ena ler sehri, ler iftar ladan pou enn mwa, Li donn nou lalis bann nom bann dimoun ki pou ramas zakat pou zot. Li donn nou so dues number, tousala, dues li, zakat la. Forse li pou donn nou enn de bann masla, li'nn ekrir li par la konsernan roza. Enn gro papie. Inn kit sa kot masjid la, korek. Tousala, li dan sa preparasion Ramadan la. Me selman ou imazine pou enn ti moman, nou, individielman, antan ki enn mouselman, antan ki enn individi mouselman, mo pe gagn Ramadan, eski mo'nn planifie kouma pou pas Ramadan? Pena okenn planifikasion. Pena okenn preparasion. Si ena, ena zis bann zafer materyel. Ki mo pou pran pou sehri, ki mo pou fer pou iftar. E 10 premie zour Ramzan, ena zour mo fer 20 rakat, ena zour mo fer 10 rakat, ena zour mo fer kat rakat, ena zour mo'nn ras lavi, mo'nn ale, e leres 20 zour la, shopping, tel zafer, tel zafer. Letan Ramzan fini premie zour, zour Eid la mem, kan pe al rann vizit bann fami, bann kamarad, bann vwazin. Salam aleykoum, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Ramzan inn bien pase? Wi, bhai, Ramzan inn bien pase. Mo poz mwa kestion, me kouma inn bien pase? Be lezot mwa, inn mal pase ki sa? Hein? Lezot mwa, inn mal pase? To'nn leve gramatin, to'nn manze, bwar, to'nn travay, to'nn gagn to lapey, to'nn al to maryaz, to'nn al to fiansay, to'nn al to khatam, to ous, briani lor briani. Lezot mwa la osi inn bien pase, kouma Ramzan inn bien pase la la. Alor, mo dir, pa sa ki ti bizin poz kestion. Ti bizin poz kestion, eski to'nn profite avek Ramadan oubien non? Bien pase la, tou mwa bien pase. Enn fwa ki ou'nn leve bien an bonn sante, ou ena manze, bwar, be korek, zourne la inn bien pase. Nou konpran kot nou ete la la. Sak lane Ramadan pase, apre Ramadan, kan nou asize tousel, nou reflesir ki mo'nn kapav fer sirplis e ki mo ti kapav fer, mo pa'nn fer. Be lerla, nou dir, non, non, lot lane mo pou fer. Sak Ramzan pase, lot lane mo pou fer sa pli bien la. Li ale koumsa. E lerla nou trouv nou, kouma Ramadan traverse, kominote la replonze dan seki li ti ete avan. Parski li pa'nn benefisie sa barakat Ramadan la, la. Zis enn tradision, ha, leve, fer sehri, res roza tout lazourne, tanto fer iftar, korek sa, e ena semenn, iftar party tel plas, iftar party tel, sanz enn tigit, iftar dawat. Inpe dan fami, dan bann vwazinaz, dan landrwa, Ramzan inn pase koumsa. Bien tigit dimoun, li resi fer tilawat Koran 36 para. Bien tigit dimoun. Wi, bien tigit dimoun. Sinon, boukou Ramzan la pase koumsa la, la, la. Fot la kot vini? Fot la vinn lor nou, nou ki responsab gid sa piblik la, nou pa'nn gid li la, nou. Nou pa'nn gid li. Nou'nn anbet li, nou nek donn li account number, nek vers to kas dan mo kont twa, korek, to Ramzan koboul twa. Wi. E finalman, letan ou get halat Ahlus Sunnah wal Jamaah, fer pitie. Fer pitie letan ou get halat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lor tou nivo, hein. Lor tou nivo. Fer pitie. Fer pitie letan ou get sa zenn mouselman la, ou imazine zanfan mouselman ansam avek so bann kamarad non mouselman, pe, mo pa kone kouma zot apel sa, zot pe tourn sa gandia la dan klas. Inn fini melanz gandia dan sigaret, sipa ki zistwar, pe melanz sa dan klas. Konpran? Mousalman la inplike ladan. Sa zanfan mousalman la inplike ladan. Wi. Kan ou fini konpran nou sitiasion, kouma li ete la, ou pou dimann mwa prev, kifer mo pe koz sa. Mo pe koz sa parski mo pe trouv enn lot kiksoz la, mwa, e ki inn res ferme la. Sa piblik la ti bizin konn sa, nou pa'nn fer li konn sa. Alor sa piblik la, so Ramzan ale koumsa. Sa rouhaniyat la inn anleve. Sa spiritialite la inn anleve. Sa lespri de fraternite ki Ramadan ti vini pou amenn sa, pena li. Sa taqwa, parhezgari, so tras ki ti bizin ena lor nou apre Ramadan, pena li apre Ramadan. Parski Ramadan la inn pase koumsa. Alor, Koran pe koz Ramadan, non? Zordi, le 6 fevriye, non? Le 6 fevriye 2026, sis ayat dan soura Baqara pe koz Ramadan. Sis ayat. Ayat 183, ou ale mem, ayat 188, li termine. Sa Koran ki ou lir, 13 lalinn la la, si ou kont li an term lalinn, sa explikasion sis ayat la, li pran 26 lalinn e enn ti bout ankor. 26 lalinn e enn ti bout ankor, de mo. Sa 26 lalinn la, ou rekonte. 26 la, se so lamwatie, se 13. Ou ariv le 13em lalinn dan sa explikasion la. Allah Rabbul Alamin inn inklir enn ayat ki pe paret, koumadir, pena nanye a fer avek Ramadan, me Allah inn inklir li pou fer ou konpran enn faset Ramadan, oubien enn pwin inportan, enn eleman inportan dan Ramadan. Allah dir, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Kan mo bann serviter, kan mo bann da demann twa konsernan mwa, فإني قريب. Alor mwa, mo selwi ki distans pa aplike pou mwa, tou kiksoz pre pou mwa. Allah Rabbul Alamin, li pa lwin ek nanye. An term distans pa aplike pou Allah. فإني قريب. أجيب دعوة الداع. Mo reponn dua de selwi ki fer dua. إذا دعان. Kan li dir إذا دعان, le mo إذا an arab, nou servi pou zarf, zarf zaman e zarf makan. Le mo إذا servi pou toulede, zaman e makan. Setadir ninport ki ler, ninport kot sa mo banda fer dua avek mwa, mo reponn so dua, mo reponn so lapel. Seki vedir, le mwa Ramadan ena kelke soz a fer avek dua. Pou dir mwa, wi, be, Ramzan, mo fer dua. Kestion la pa sa li. Kestion la, se pa Ramzan, to ti fer dua oubien to pa ti fer dua. Non. Dua la, nou tou fer. Ler iftar, ou trouv dimoun trankil, li finn fer so dua. Me mo kestion se, ki dua to'nn fer? To'nn fer dua, wi. Ki to'nn demande dan to dua? Nek demann li. Li dir, mo'nn demann lakaz, mo'nn demann travay, mo'nn demann promosion, mo'nn demann lasante. Li demann zis samem la, li materyel, tou bann zafer duniawi la, li. Li demann zis sa. Kifer li koumsa? Parski personn pa'nn gid li. Bann bouzirg la pa'nn gid li. Si bouzirg la ti gid li, ti montre li, ti konsey li, be li ti pou fer so dua kouma bizin, li ti pou demann seki bizin demande. Li pa'nn demande parski li pa'nn kone la li. Li pa'nn kone. Nou abitie, la mem la, tou le mardi, Darse Hadith. Ki liv nou'nn swazir? Bann bouzouk pa pe rapel nanye? Hein? Koze, koz li, mwa ki dan Al-Aqsa la, personn pa pou dir ou nanye. Koze ou, dir mwa. Riyadus Salihin. Riyadus Salihin. Ki ete sa Riyadus Salihin? Enn liv, Imam An-Nawawi inn konpil bann hadith sou diferan sapit, li'nn met sa la pou ki mousalman, dan enn fason sinp, li gagn enn lide ki vedir et enn mousalman. Liv la, so nom mem vedir Riyadus Salihin. Jardin des pieux. Enn liv ki pe ed twa vinn enn dimoun pie, amenn to lavi kom enn mousalman. Riyadus Salihin. Enn liv ki ou'nn anvi gagn li an arab, ou'nn anvi gagn li an ourdou, ou'nn anvi gagn li an angle, ou gagn li. Ou anvi gagn li an franse, ou gagn li. Inn pibliye. Lor ou portab aster la, ou nek tape Riyadus Salihin, ou pou gagn liv la. Hadis ki ou'nn anvi rode dan liv la, ou pou gagn li. Sapit ki ou'nn anvi rode, ou pou gagn li. Li a la porte de tou dimoun. Alor, dan liv la, pou zordi la, nek rapel li, mo'nn amenn enn kopi, Imam An-Nawawi, li'nn met so enn seksion ladan, li'nn met so nom Kitabud Da'awat. Enn liv ki pe koz konsernan doua dan sa. Setadir enn kaye spesial konsernan doua. Kitabud Da'awat. Apre, lerla, li'nn divize an kat seksion. Sa premie seksion la, seksion 250. Seksion 250. So tit, get sa. Bab fadlid doua. Verti doua. Apre lerla, li'nn ouver enn lot sapit. Get so tit ki li'nn mete la, sapit 251 la. Bab fadlid doua bi zahril ghaib. Verti fer doua pou enn dimoun deryer so ledo. Savedir ou kamarad, ou frer, li pa mem kone, ou pa'nn dir li, "Ey, to kone mwa, mo fer boukou doua pou twa." Non. Ou pa'nn fer okenn tam-tam, ou kone mo frer mousalman dan difikilte. San ki li kone, deryer so ledo ou pe fer doua pou li, sa fazilat la inn mansione la. 251. Mem paz, 252, babun fi masailid doua. Li pe explik sertenn bann masala konsernan doua. Masala la osi, li nek sit enn hadis, li. Li zis sit enn hadis. Apre, li'nn ouver enn lot sapit, dernie parti dan sa Kitabud Doua la, 253, bab karamatil awliya wa fadlihim. Enn sapit ki li pe koz karamat bann awliyaullah. Ou kone konbien hadis ena dan sa trwa parti la, la Kitabud Doua la? 46 hadis. 46 hadis. Anviron 10 ayat li'nn site ladan. Si nou bann responsab ti interese ki ou pas Ramadan kouma bizin, be ou ti pou gagn enn program Ramadan, li met tou sa bann doua ladan. Li pa'nn kapav met tou, omwin 10 doua ladan ti mete ladan, ou profit lokazion dan lemwa Ramadan, ou fer sa bann doua la. Personn pa'nn fer li. Tou seki vini la, li'nn donn ou so account number, juice number. Parski li pli interese gagn ou kas, li pa interese ou pas ou Ramadan kouma bizin. Kan Ramadan, Koran pe rekomann nou fer doua. Pandan lemwa Ramadan, ki doua nou pou fer? Allah so Rasoul inn ansegn nou doua la. Nou pa'nn interese avek sa. Pa'nn interese avek sa, pa'nn montre nou sa. E ziska ler, personn pa'nn pibliye enn ti livre avek bann konsey ladan pandan lemwa Ramadan, enn mwa ki Allah fer koboul dua, fer sa bann dua la. Personn. Personn. Dua ki linn montre nou, dua iftar. Samem tou. Samem tou. Me par kont, get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mo dir ou 46 hadis Imam An-Nawawi inn site ladan. E parmi bann dua ki Nabi Karim inn ansegne, pa zis Ramadan, mem andeor Ramadan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn enn dua. Hadis la inn paret dan Sahih Muslim 2690. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so dua. كان أكثر دعاء النبي. Nabi Karim, pli boukou so dua ki li ti pe fer: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hadis ki'nn paret dan Bukhari e Muslim toulede. Nabi Karim ti fer sa dua la boukou. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Li ti difisil pou met sa lor program Ramzan la e konsey dimoun la fer sa dua la boukou. Pa'nn interese. Lot dua ki Nabi Karim ti ena labitid fer: اللهم إني أسألك الهدى. O Allah, mo pe demann twa hidayat. والتقى, mo pe demann twa taqwa, parhezgari. والعفاف, mo pe demann twa chastete. والغنى, mo pe demann twa lindepandans, setadir donn mwa enn kantite ki mo pa bizin depann lor dimoun. Hadis la inn paret dan Sahih Muslim, hadis nimero 2721. Answit, Nabi Karim so dua. E Nabi Karim pe ansegn sa dua la enn sahabi. Nabi Karim dir li fer dua koumsa. Kan to'nn fini fer namaz, fer to dua koumsa: اللهم اغفر لي, o Allah, pardonn mwa. وارحمني, fer raham lor mwa. واهدني, o Allah, donn mwa lagidans. وعافني, o Allah, gard mwa bien. وارزقني, o Allah, donn mwa seki mo bizin, donn mwa mo nouritir, seki mo bizin. Ankor enn fwa, hadis la paret dan Sahih Muslim, 2697. Ou'nn trouv li dan ou program Ramzan la, la ou? Montre mwa, lev lame la, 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 leve. Dan ou program Ramzan ki ou'nn gagne par milie, inn sorti la, la, ou'nn gagn sa dua la ladan? E la. Dua sehri, dua iftar. Batem la, la. Nou kontigne. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena boukou dua. E parmi bann dua, enn de bann dua ki Nabi Karim, mo pe dir ou, inn ansegne dan namaz. Hazrat Abu Bakr Siddiq, Nabi Karim inn ansegn li dua. Li dir li, pa dir mwa Abu Bakr Siddiq pa ti konn fer dua. Li ti konn fer dua. Me li ti pli kontan fer sa dua ki Rasoulullah inn ansegne la. Seki vedir enn dua ki ou fer, ki Rasoulullah inn ansegne, ena plis lefe ladan. Parski Rasoulullah so labous moubarak inn dir sa. Alor, Nabi Karim dir li dan namaz, to fer dua koumsa: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Hadis la paret dan Bukhari e dan Muslim toulede. Dan Sahih Muslim, hadis nimero 2705. Ou kontigne. Imam An-Nawawi, li'nn sit dan sa sapit kot li pe montre bann dua ki Nabi Karim ti fer, ti ansegne, 28 dua. Personn dan kominote la, Sunna Jamaat, pa'nn ena kouraz pran sa, met sa dan enn papie pou edik sa piblik la fer so dua, li profite dan Ramzan, li fer sa bann dua la. Personn. E ou gagn toupe get mwa gro lizie tou. Ou gagn toupe get mwa gro lizie tou. Ha? Kan Koran pe dir nou Ramadan se lokazion fer dua. Ou dir mwa, me kifer to pa fer li, twa? Ah bon, tam tam, twa to fer. Mwa, mo bizin pibliye li la, mwa. Pa fer nanye, mo pe donn responsabilite la Hafiz Ridwan ki la, e so ser Hafiza, li pou fer travay la avan Ramadan, inshallah. Ou pran Salda Beta, ou avek ou ser Hafiza, toulede asize, mo pou donn zot tou bann travay la. Pibliye li, inshallah, ou papa la, li pou pibliye li, mem si bizin 1000, 2000 kopi, pou donn sa bann frer mousalman la, avan Ramadan, pou ki dan Ramadan zot kapav fer dua la, inshallah. Me selman twa, kontigne to tam-tam, twa. Me to pa'nn ansegn sa piblik la seki piblik la ti bizin kone. To pa'nn ansegn li sa. Donn zis, donn nimero kont, donn mwa to kas. Donn mwa to kas. Pandan dezane, dezane, nou'nn fer sa. Get Ahlus Sunnah wal Jamaah so leta kot li ete. Ou dir mwa ki leta? Kone 15em nwit Shaban la, Shab-e Barat. Mo trouv enn lekip prepar dwa Nisfu Shaban. Inn met li an arab, apre lerla zot met so tradiksion an angle. Ankor zot fer li lor enn background kouler extraordiner. Dan zot latet, mo'nn fer enn gran travay la. Mo'nn kas enn gran pake la, mo'nn pibliye sa dwa la lor Facebook. Ou kone ki linn ekrir an arab la? اللهم يا ذا الطول والأنعام. O Allah, selwi ki ena longer e selwi ki ena boukou zanimo. Zis nom mo pa pou site. E si sa bann dimoun la rod sikann, mo pou pibliye sa. Seki zot inn ekrir, zot inn pibliye 15em nwit Shaban. يا ذا الطول والأنعام. Hein? Wi. يا ذا الطول vedir, oh, selwi ki ena longer. Oh, selwi ki ena bann betay. Allah li selwi ki ena betay. Me sa dimoun dan piblik la, li gagn sa. Li dir, hein? Sa bann gran ki pe pibliye sa la, li fer sa dwa la, me dan so dwa, san ki li kone, li pe dir, ya Allah, selwi ki ena longer. Nou pou dir, li pa pe gagn gouna parski li pa kone la li, me selman nou'nn plonz li dan lignorans, e dan lignorans, li pe dir enn parol ki pa ti bizin dir konsernan Allah. Wi. Zot res Sunna Jamaat, Kali Mansour andeor Sunna Jamaat. Wi. Bravo. To res Sunna Jamaat, twa, Kali Mansour andeor Sunna Jamaat. E pa fini, enn kote la, linn met sa gaf arab la, la. Lot kote, linn tradwir. Dan dwa Nisfu Shaban la, ena enn fraz, وجار المستجيرين. Ou kone ki linn fer? Linn tradwir li neighbour. Lemo jar vedir neighbour dan sa dwa la, astaghfirullah. جار المستجيرين vedir, oh, selwi ki donn proteksion a selwi ki rod proteksion. Li, linn tradwir li neighbour. Parski linn al pran arab, jar vedir neighbour, linn met sa neighbour. Allah ena neighbour, tousala la. Allah ena neighbour. Pe fer ou konpran, get halat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kan sa piblik la inn al donn so larzan dan wrong hands. Wi, wrong hands. Inn al devid nou larzan laba, la. Alor, Imam An-Nawawi, enn lot sapit, باب فضل الدعاء بظهر الغيب. Get sa hadis ki linn site la. Nabi Karim dir, ما من عبد مسلم, ninport ki banda mousalman, يدعو لأخيه بظهر الغيب, ki fer dwa pou so frer deryer so ledo, إلا قال الملك ولك مثله. ولك بمثل. Kan li fer dwa deryer ledo so frer mousalman, farishta dir, be to osi to pou gagn seki to pe demande pou to frer mousalman. Li sit enn deziem hadis. Nabi Karim dir, دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة. Sa dwa ki enn mousalman fer pou so frer deryer so ledo, se enn dwa mustajaba. Se enn dwa ki Allah napa rezete sa. عند رأسه ملك. Kan dimoun la pe fer dwa pou so frer deryer so ledo, ena enn farishta kot so latet, muwakkal, ki Allah inn fixe li. كلما دعا لأخيه بخير, a sak fwa ki li demann enn bon kiksoz pou so frer mousalman deryer so ledo, قال الملك الموكل, sa farishta ki'nn fixe la, li dir, amin. Sa farishta la dir amin lor so dwa. Seki vedir ki kantite Allah li apresie kan enn dimoun fer dwa pou so frer mousalman deryer so ledo. Nou ti bizin ansegn sa piblik la, li profite dan Ramadan, kan li fer dwa pou li, anmemtan li fer dwa pou so bann frer, ser mousalman. Nou pa'nn fer li. Pa'nn prepar ou pou sa. Pa'nn prepar ou dan sa fason la pou viv ou Ramadan. Niyat sehri, dwa iftar, niyat sehri, dwa iftar. Roule. Answit, li ouver enn lot sapit. Li dir, باب في مسائل الدعاء. Li pe koz konsernan dwa. Lerla li dir, من صنع إليه معروف. Nabi Karim dir, si kikenn inn rann ou enn servis, inn fer enn dibien pou ou, omwin ou fer dwa pou li, ou dir, "Jazakallahu khayran." Allah donn twa meyer rekonpans. Allah donn twa meyer rekonpans. Nabi Karim so lansegnman. Answit, nou sit ankor bann lezot hadis kot linn koz kouma Allah fer koboul dwa enn dimoun. Lerla Nabi Karim dir, Allah li fer koboul dwa kan sa dimoun la li pa prese pou so dwa. Linn fer dwa, li pa prese pou dir, "Me gramatin, mo problem bizin rezoud." Nabi Karim dir sa dwa la, Allah li napa les sa al dan vid. E lerla, dernie sapit, linn koz konsernan karamat awliya. Setadir, linn sit nou bann riwayat kot bann sahaba, tabi'in, taba'u tabi'in, bann awliya Allah, Allah Rabbul Alamin inn soutenir bann la, inn ed bann la dan bann moman difisil, dan enn fason mirakilez. Alor, ladan, linn sit nou bann ayat Koran, apre linn sit nou bann hadis. Par exanp, Hazrat Khubayb. Hazrat Khubayb, bann la met li dan prizon. Allah avoy fri dan prizon la. Hazrat Khubayb, fri kot li. Sa madam ki ti responsab survey li la, Hazrat Khubayb ti dimann enn razwar. Letan li dimann enn razwar, madam la inn donn razwar la enn zanfan, li dir zanfan la al kit sa avek sa prizonie la, Hazrat Khubayb. Zanfan la vinn avek Hazrat Khubayb, Hazrat Khubayb pran li, met li asiz lor so lipie koumsa, li pe zwe ek zanfan la e razwar la dan so lame. Apre enn ti moman, madam la al reflesir, "Be ki mo'nn al fer la? Mo'nn avoy mo zanfan kot enn lennmi. E lor la avek enn razwar." Li galoupe, li vini, letan li vini, li get Hazrat Khubayb pe zwe avek zanfan la dan prizon, e li trouv fri inn garde laba. Li dimann li, li dir li, "Be mo pa'nn amenn fri pou twa, kot to'nn gagn sa?" Hazrat Khubayb dir li, "Mo Rab inn avoy mo nouritir la." Madam la so figir inn sanze, li. Hazrat Khubayb dir li, "Kouma to pe panse, to zanfan dan mo lame la, mo kapav fer li ditor?" Hazrat Khubayb dir li, "Mo enn dimoun ki'nn amenn iman, mo din pa'nn ansegn mwa fer ditor enn zanfan inosan." E lerla madam la dir, li dir, "Zame mo'nn trouv enn prizonie osi bon ki Khubayb." Bann la met li dan prizon, apre inn tir li, inn pandi li. Hazrat Khubayb. Letan met li pandi. Bann la dir li koumsa, "To pa ti kontan nou ti gagn to Rasoul dan to plas, nou pandi li la?" Hazrat Khubayb so repons, li dir, "Mo pa aksepte mo res dan mo lakaz bien, e mo Rasoul dan enn difikilte, mem enn pikan pik dan so lipie, mo pa aksepte sa." Hazrat Khubayb. Samem Hazrat Khubayb, letan inn ariv so dernie ler, li dir, "Ya Allah, mo dan Makka, mo lwin avek Madina, transmet mo salam a Rasoulullah dan Madina e fer li konn nou sitiasion." Nabi Karim dan Madina ti pe fer wouzou, toudenkou li dir, "Wa alaykumus salam." Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, personn pa'nn fer salam, pou kisannla ou'nn reponn?" Lerla Nabi Karim dir, "Khubayb, bann la pe fer li shahid dan Makka." E Khubayb ki'nn avoy mwa so salam. Se Khubayb so salam depi Makka inn ariv Madina. Touletan mo dir ou, ou bizin ena sa akida la, ki nou salam dan Masjid Aqsa li ariv kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Li pa difisil pou Allah Rabbul Alamin. Dan samem riwayat la, enn lot sahabi, Asim ibn Thabit, bann la touy li. E li, bann la ti vini dir, kan gagn li, nou pou, kouma dir, nou koup li bout bout. Hazrat Asim ti fer dwa, "Ya Allah, protez mo lekor, napa les bann la gagn mo lekor." Ti fer dwa. Letan bann la fini fer li shahid, zot avoy dimoun pou al koup enn bout dan so lekor pou amene, pou konfirme ki wi, li'nn mor, li mem sa. Letan bann la vini, Allah Rabbul Alamin so travay, li fer hifazat so wali. Allah anvway mous dimiel kouver sa lekor la. Enn riwayat dir Allah anvway mous zonn inn kouver sa lekor la, lennmi pa'nn kapav koste avek sa lekor la. Allah fer hifazat lekor bann awliya Allah. E koumsa Imam Nawawi inn sit plizier bann hadis. E enn ladan, enn diskision ant enn madam e enn misie. Madam la pe met sarz lor misie la, ki to'nn kokin mo later. Alor Marwan vini demann sa dimoun la, li dir li, to'nn pran so later. Alor, Hazrat Said, li dir, kouma mo kapav pran so later, kan mo'nn tann Rasoulullah dir, selwi ki kokin later, enn pie later pou kikenn, zour Kiamat, Allah pou fer li sarye sa later la, ris li koumsa li pa kapav sarye, dimoun la pou soufer. Alor Marwan dir li, be si to pe dir mwa sa, mo pena ankor kestion pou poz twa. Me madam la, li, li pe insiste, li pe dir, li'nn kokin mo later. Alor Hazrat Said, lerla li fer dua. Li dir, o Allah, si seki sa madam la pe dir, li pe koz manti, li pe met sarz lor mwa, o Allah, get so dua. Li dir, o Allah, touy li dan so later mem. E fer li vinn aveg. Fer li vinn aveg, touy li dan so later mem. Hadis la dir nou koumsa, finalman, فما ماتت حتى ذهب بصرها. Sa madam ki ti met sarz lor li la, madam la inn vinn aveg dernie ler. وبينما هي تمشي في أرضها. Pandan ki li pe marse lor so prop terin, ti ena enn trou, li pa'nn trouve, li'nn tom dan trou la, li'nn mor laba. Inn sit sa la. Alor, mo ti ena enn, mo dir ou 46 hadis dan sapit la, la. Personn pa'nn gagn tawfik pou met sa dan bann program, pou donn ou sa kom enn preparasion pou Ramadan, pou ki dan Ramadan ou profit lokazion ou fer bann dua. E ou, ladan, ou pa pe fer dua zis pou dunya, ou pe fer dua, ziska ena enn dua ladan. Nabi Karim dir fer dua, o Allah, konsolid mo leker lor to din. Li inportan sa. Si enn dimoun so leker konsolide lor din, pena okenn labriz sarye li sa. Inshallah, nou pou fer enn zefor pou pibliye li avan Ramadan, ou gagn li, ou trankil dan ou lakaz kot ou ete, fer bann dua la, enn zour, de zour, pandan enn mwa Ramadan, nou fer bann dua ladan, nou napa kone kan Allah fer koboul nou dua, nou problem rezoud. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Bann frer, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. E enn ti anons, seswar, inshallah, seswar apre Isha, isi dan masjid pou ena kozri par Imam Bilal Rahimia, lor preparasion zisteman, kouma Ustaz Karim Ansou finn dir, preparasion pou Ramadan. E nou bizin koumans pou prepar nou moralman, nou prepar nou leker, nou prepar nou nafs pou akeyir sa Ramadan la. E kozri la pou seswar le 6, vandredi azordi se 6, e vandredi prosin le 13 osi pou ena kozri par Imam Bilal. E dispozision pou bann ser dan madrasa, e sa pou live lor Al-Aqsa Masjid group. E kouma zot tou, petet zot trouve enn ti pamflet ki'nn partaze dan masjid de kote laport. Sa se lafarmasi Dohou, e li pe fer enn free medical check-up, blood test, demin, le 7, tes disan, pou ena check uric acid, bann check bann lerin, bann pier dan lerin, tousa. E elektrokardiogram, pou diabet osi, pou ena, savedir ECG, diabet, e free medical test, check-up, tousa pou bann madam e pou bann misie osi, pou ena kat dokter, e parmi pou ena dokter madam osi ladan. Pou ena enn kardiolog tou ladan. E osi, san oubliye zot kontribision, kouma zot kone, nou pe klimatiz madrasa lao pou bann mousalli dan Jumma, e osi pou bann madam pou Ramadan. E donk, pou sawab jaria, zot donn zot kontribision a nou bann klerk e muezzin, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، نحن في شهر شعبان، وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل شهر رجب كان يدعو بهذا الدعاء: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وبعد أيام سيظل علينا شهر رمضان، شهر القرآن، فعلينا أن نستعد أنفسنا لاستقبال هذا الشهر العظيم، لأن الله سبحانه وتعالى قد بين لنا فضيلة هذا الشهر العظيم، وعلينا أن نتعلم أدعية من رسول الله صلى الله عليه وسلم ندعو بها في شهر رمضان. فإن النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديثه الجليلة كثيرا قد علمنا أدعية ندعو بها. واعلموا أنه صلى الله عليه وسلم كان يكثر من دعائه: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان وأن يوفقنا لعبادته. فبارك الله، تبارك الله أحسن الخالقين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، لا سيما على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى الإمامين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه المعظمين عند الله وعند الناس، المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى تمام العشرة المبشرة، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم نور قلوبنا بأنوار الإيمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. Ranpli saf bien, mo frer, ranpli saf bien. Gete si ena plas dan Jamaat Khana, bann frer pe dibout dan sehn, silvouple. Rant dan Jamaat Khana, si ena plas dan Jamaat Khana, ranpli avan Jamaat Khana. Allah subhanahu wa ta'ala fer. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. استووا واعتدلوا وأقيموا صفوفكم يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها، فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين، اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا تقبل منا هذه صلاة الجمعة بجماعة المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف أخينا نذير رمجان. اللهم اشف أخينا حيدر يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.